Lizzie présente La mémoire de l'eau de Miranda Colley-Heller, lu par Julie Pouillon. À Lucas et Félix, mes deux amours, et à ma grand-mère Muriel Maurer Colley, dont l'amour indéfectible n'a jamais failli. Nous regardons en avant et en arrière, et languissons pour ce qui n'est pas. Notre rire le plus sincère est gros de quelque douleur. Nos plus doux chants sont ceux qui parlent des plus tristes pensées. Percy Bysshe Shelley à une alouette. Livre 1, Élie. Chapitre 1. Aujourd'hui, 1er août, le bois sauvage. 6h30. Des images surgissent de nulle part. L'esprit est vierge, puis une poire apparaît dans le cadre. Parfaite, verte, la queue inclinée, une seule feuille. Elle est nichée entre les limettes, dans une coupe en porcelaine blanche, au centre d'une table de pique-nique fatiguée, sur une véranda vétuste, au bord d'un étang perdu dans les bois, proche de l'océan. À côté de la coupe, il y a un chandelier en cuivre. Ses coulures de cire froide incrustées de poussière après un long hiver passé sur une étagère. Des restes de pâte dans les assiettes, une serviette de lin qui n'a pas été dépliée, un fond de Bordeaux dans une bouteille, une planche à découper de factures grossières, le pain déchiré plutôt que tranché. Un recueil de poésie piqué de moisissures est posé sur la table, ouvert. S'élançant dans l'azur, douloureuse, grisante, à une alouette repasse dans ma tête, tandis que je contemple la nature morte du dîner d'hier soir. Que le monde alors écoutera, comme j'écoute en ce moment. Il en a fait une lecture bouleversante. À Anna. Nous étions tous sous le charme, plongés dans nos souvenirs. Je pourrais le regarder jusqu'à la fin des temps et être heureuse. Je pourrais l'écouter, les yeux fermés, m'abandonner encore et encore à la caresse de son souffle et de ses paroles. Je n'en demande pas plus. De l'autre côté de la table, la lumière vacille le temps de franchir la moustiquaire, pour se déverser à l'extérieur sur les arbres tachetés et le bleu pur de l'eau, reculant seulement devant l'ombre impénétrable des grands gommiers noirs au bord de l'étang, où le soleil hésite à s'aventurer à cette heure matinale. Je considère un fond pâteux de café froid dans une tasse sale. J'ai presque envie de le boire. Je frissonne dans le peignoir mauve délavé, le peignoir de ma mère, que je retrouve chaque été au camp. Il a son odeur, mais j'y décèle aussi un relent d'hibernation, avec un soupçon de crotte de souris. C'est mon heure préférée, ici, au bois, tôt le matin sur l'étang, quand personne n'est encore levé. La lumière est limpide, affûtée, l'eau se cuirasse, les engoulevents sont enfin silencieux. Du sable s'est accumulé entre les lattes de la petite terrasse en bois devant la véranda. Elle aurait besoin d'un coup de balai. Il y en a un, appuyé contre la moustiquaire, mais je l'ignore et prends l'étroit sentier qui conduit à notre plage. Derrière moi, la porte se referme avec un grincement réticent. Je laisse glisser mon peignoir et me tiens nue au bord de l'eau. De l'autre côté de l'étang, masqué par le brise-vent de pins et de petits chênes à feuilles de houx, gronde l'océan furieux. Il doit porter dans son ventre un orage venant du large. Ici, pourtant, l'air a la douceur du miel. J'attends, j'observe, j'écoute. Le crissement,
le vrombissement des insectes minuscules, la brise légère qui fait frissonner les arbres. J'avance, m'enfonçant jusqu'aux genoux, et je plonge la tête la première dans l'eau glacée. Je laisse les nénuphars derrière moi, propulsé par un sentiment d'euphorie, de liberté et aussi de panique. Je suis pourchassé par une terreur irrationnelle qui me fait imaginer des tortues remontant des abysses pour mordre mes seins lourds. Ou peut-être attiré par l'odeur du sexe entre mes jambes qui s'ouvrent et se ferment. Ça me prend d'un coup. Il faut que je regagne la rive, là où je peux voir le fond. J'aimerais être plus courageuse. Mais j'aime aussi la peur, mon souffle saccadé, les battements furieux de mon cœur lorsque je sors de l'eau. J'essore mes longs cheveux, attrape une serviette râpée sur la corde à linge que ma mère a tendue entre deux pins cagneux et m'allonge sur le sable tiède, face au soleil. Une libellule bleue électrique se pose sur la pointe de mon sein et reste perchée là quelques instants. Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.